Happy New Year, Papa. Ka? Gana? Happy New Year. I love you. I love you, Papa. Oo, I love you, Papa. Halong ikaw din, Papa. Ano pwede mo hambal? Thank you sa toys. Oh, thank you sa toys. Kaon ikaw mayo, Papa. Sige na. Oo, kaon ikaw mayo, Papa, ha? Sige na. Tapos, Papa, magpuli ikaw. Lutuan mo ako, Papa, ha? Dali na. Hambal kay Papa mo. Istoryan si Papa, ha? Dali na ka. Luto mo ito lang. Anay ako, ah. Hay, ito lang si Ana doon. Yan na. Hello, Papa. Ikaw nagkakago. Yan na. Papa, hello.